Akiaria hindi ya uruguria wa Mutambo wa afisini cia migunda kaunti-ini ya Kajiado, murugamiriri munene wa kamiti no mwena uyu Hamilton Paseina ni ahinyiriirie kuga Mutambo uria kuhuthika guteithiriria kuhuthia mihango ya kuihuria mitaratara ya kuhitukia waki wa manyumba undu umwe na waturi wa migunda uria oyaga ihinda inini gukiringithanio na njira iria ciahuthikaga hau kabere. The system can only allow professionals to do the submissions. So that is one strong point about this system. Hamilton ni ugite undu uyu ni guteithiriria hanene onjoria tafarira cia uthii wa na mbere cia waki undu umwe na kuguna muingi kumana na turia nime aria makungagia wara na gucoka gutunyukithia muingi migunda yao. The system will do away with the quacks. The only people authorized to do the applications are the professionals of registered agencies. Akinyita mbaru mubango uyu munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Mushisho ni ugite itashukia riri nirikuguna kaunti ino na njira nene hari ungania wa magoti na kuona ni njira njega ya kuhukia ungumania mwena ucio. We'll be able to raise lots of revenue because the system generates the costing itself. So it's not going to be subjective, it is going to be qualitative. System developers wamehakikisha kwamba hakuna namna mtu ataweza hack system hiyo. Kaunti no ya Kajiado ni yakana kuhimbiria uhuthiri wa mitambo ya kiriu thutha wa kaunti cia Nairobi, Kiambu na Kisumu kugerera gacira gaka. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitau njitagwo Gathoni Wang'ang'a.